Undi tuze mu Rwanda aho sentare y'intango ya Kicukiro i Kigali mu Rwanda yaburanishije urubanza uwitwa Venant Rutunga yagirizwamwo ivyaha vya jenoside. Uyu mugabo yahoze akora mu kigo c'ubushakashatsi mu vy'uburimyi n'ubworozi. Isa Rubona yasabiye kuba arapfunzwe mu kiringo c'ukwezi mu kurindira ko urubanza rwiwe ruburanishwa mu mizi. Eric Bagiriwubusa arabigarukako muri ino nkuru. Iburanisha rya none ryiganjemo impaka zishingiye ku kumenya niba bwana Venant Rutunga afunzwe mu buryo bwubahirije amategeko n'inzitizi zazamuwe n'umunyamategeko Sophonice Baziga umwunganira. Bitandukanye n'abandi bafungwa baburana ku ngingo y'ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo, bwana Rutunga afungiwe muri gereza nkuru ya Nyarugenge aho gufungirwa muri kasho ya polisi n'uburinzi bwe, nubwo muri gereza kandi baramutwara muri bisi ya gereza itwara abafungwa. Umunyamategeko umwunganira yavuze ko kugeza ubu akurikije iby'amategeko ateganya bigaragara ko Rutunga afunzwe binyuranije n'amategeko. Yabwiye umucamanza mu rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ko amaze afungirwamo abakekwaho ibyaha yemezwa n'urukiko gusa. Uyu munyamategeko yibutsa ko uwo yunganira inkiko gacaca zamukatiye gufunga ubuzima bwe bwose adahari, ariko icyo cyemezo cyagombye kubanza guteshwa agaciro mbere yo kuburanishwa. Ibihabanye n'ibyo kumufungira muri gereza byaba igihe yaba ari kurangiza igihano. Uregwa yabwiye urukiko ko ibyo kuba yarakatiwe n'inkiko gacaca atabizi. Yavuze ko n'ubushinjacyaha bumurega butagaragaza urukiko gacaca rwamuburanishije adahari. Ubushinjacyaha busaba ko inzitizi zatanzwe n'uruhande rw'uregwa zateshwa agaciro kuko busanga nta shingiro zifite. Bwasobanuye ko Rutunga adafunzwe nk'abandi bafungwa muri gereza ya Nyarugenge. Buvuga ko ahubwo ubutabera buhamucumbikiye bishingiye ku masezerano igihugu cy'Ubuholande cyagiranye n'u Rwanda mbere yo kumwohereza. Bwasobanuye ko muri gereza ya Nyarugenge ari hamwe mu hari ibyumba byiza bicumbikirwamo abantu baba baturutse mu mahanga. Buravuga ko byose byakozwe indorerezi mpuzamahanga zibizi kandi ko zibikurikirana umunsi ku wundi. Ubushinjacyaha bwemeje ko urukiko nirurangiza gufata icyemezo kimufunga by'agateganyo azajyanwa muri gereza ya Muhanga nayo yakira imfungwa zo ku rwego mpuzamahanga. Bwasobanuriye urukiko ko icyemezo cya gacaca gifunga Rutunga kizasuzumwa kandi kigateshwa agaciro n'urukiko ruburanisha urubanza mu mizi. Maître Sebaziga avuga ko nta na rimwe amasezerano hagati y'ibihugu akuraho amategeko u Rwanda rugenderaho kuko ari indemyagihugu. Ubushinjacyaha bugashimangira ko bumucumbikiye muri gereza kandi ko n'ikimenyimenya atarambara impuzankano y'iroza iranga abagororwa bafunzwe. Mu ishati y'ibara ryera, ikoboyi y'umukara n'amataratara mu maso, Rutunga yumvikanye imbere y'umucamanza avuga ko akigera muri gereza bashatse kumwambika umwenda w'iroza basanga ushaje, bamupima bavuga ko bagiye kumudodeshereza. Gusa akeka ko baje gutahura ko baba bakoze amakosa. Nyuma yo kumva izo mpaka ku mpande zombi, urukiko rwanzuye ko ruzazisuzumira hamwe n'urubanza rutegeka ko iburanisha rikomeza. Icyaha ku kindi, ubushinjacyaha burega Rutunga ko mu mpera z'ukwezi kwa kane 1994 ubwo yari umuyobozi w'ikigo cy'igihugu cyari cy'ubushakashatsi mu by'ubuhinzi n'ubworozi Izari Rubona yagize uruhare mu mfu z'abatutsi bakoranaga n'abandi bahahungiye. Aregwa ko yatanze amabwiriza ku bahutu yakoreshaga bakica abatutsi bakoranaga muri Izari Rubona kandi ko bimwe mu bikoresho gakondo by'imihoro n'amasuka byakoreshwaga byavuye muri stock y'ikigo yarakuriye. Bumurega inama yakoreshaga muri icyo kigo zigamije kwica abatutsi. Ubushinjacyaha buramurega kandi ko yafashe imodoka y'ikigo ajya i Butare gusaba prefe inkunga y'abajandarume yagamije ko bica abatutsi bari bahahungiye. Buramubaraho impfu z'abari hagati y'igihumbi n'ibihumbi bibiri. Ubushinjacyaha buvuga ko nawe ubwe yagaragaye yambaye imyenda y'interahamwe afite n'agafuni mu bitero byishe abatutsi. Ni ingingo isa niyatangaje Rutunga maze aho yari yicaye asoma dosiye y'ibirego ntiyabyihanganira kubita agatwenge mu rukiko. Umucamanza aramwitegereza. Bwanzura ubushinjacyaha bwavuze ko hari impamvu zikomeye zituma bumukekaho ibyaha, bukamusabira kuba afunzwe by'agateganyo mu gihe cy'ukwezi mbere y'uko urubanza rubutangira kuburanishwa mu mizi. Buravuga ko mu kumurekura ashobora kongera kwihisha ubutabera cyangwa akabangamira iperereza rikimukorwaho. Afashe ijambo uregwa nta byinshi yavuze ku byaha bamukurikiranyeho. Yikomye ubushinjacyaha ko mu kumurega hari 6 bwirengagiza. Ibyo birimo ko buvuga ko yakoze ibyaha ari mu ishyaka CDR ryari ryiganjemo abahezanguni mu gihe kuva muri 1991 kugeza 1994 atsemba ko nta shyaka rya politiki yabarizwagamo. Yemeza ko bwirengagiza ko yagiye gutabaza abajandarume ikigo cya Izari Rubona cyatewe n'abagizi ba nabi. Ahakana ibyaregwa byose akavuga ko no mu manza zivuga ku byaha byabereye kuri Izari Rubona ntaho bigeze bamugarukaho mu babigizemo uruhare. Akibaza impamvu avuzweho nyuma y'imyaka 27 ishize ari uko agiranye ibibazo n'Abahorande bakamusubiza mu Rwanda. Umwunganira akavuga ko ubushinjacyaha bwirengagiza ko hari n'abatutsi Rutunga yahishe muri jenoside. Avuga ko nta muntu n'umwe mu bo Rutunga yakoresheje cyangwa yigishije wigeze avuga ko yagiriraga urwango abo mu bwoko bw'abatutsi. Uyu munyamategeko arasaba ko yunganira afungurwa by'agateganyo agakurikiranwa ari hanze. Avuga ko nta mpamvu zikomeye zatuma afungwa kandi ko adashobora gutoroka kuko nta n'impapuro z'inzira kigira.
ubushinjacyaha burega Rutunga ibyaha bya jenoside, ubufatanyacyaha ku cyaha cyo gukora jenoside n'icyaha cyo kurimbura nk'icyaha kibasiye inyokomuntu. Mu mpera z'ukwezi kwa karindwi uyu mwaka nibwo yagejejwe mu Rwanda avuye mu gihugu cy'Ubuholande. Ni nimero ya kane mu bamaze koherezwa n'icyo gihugu bakaza kuburanishirizwa mu Rwanda. Icyemezo cyo gufunga cyangwa gufungura by'agateganyo bwana Venant Rutunga kizamenyekana ku itariki ya 17 z'uku kwezi kwa munani. Bagira ubusa ijwi ry'Amerika i Kigali. Cyane muri iki gihe ni muri Afghanistan. Leta z'Ubumwe za Amerika yavuze ejo ku munsi wa kane ko izorungika abasirikare 3,000 gukura abakozi ba ambasade yayo iri i Kabul ku murwa mukuru wa Afghanistan, mu gihe abatalibani barushiriza kwagura akarere mu gufata icya gatatu c'imigwa mikuru y'intara mu ndwi imwe gusa. Iri tangazo ryashyikirijwe inyuma y'amasaha make abasirikare ba Afghanistan bahunze igisagara ca Herat kigira gatatu mu bunini gifashwe n'abatalibani. Umuvugizi w'ubushikiranganji bw'imigenderanire muri Amerika Ned Price yavuze ko bariko baragabanya abakozi b'abasivile ku murwa mukuru Kabul kuko ubwoba bwo gufata ico gisagara burushiriza kwiyongera, ariko avuga ko ambasade ya Amerika izoguma yuguruye. Mu gihe abatalibani bigamba ko bariko begereza kuzokwigarurira ubutegetsi, ishirahamwe rya Buraya ryo ejo ku munsi wa kane ryaragabishije ko bazokumirwa n'amakungu mu gihe bohirahira bakazofata ubutegetsi biciye ku nguvu za gisirikare muri ico gihugu. Umutegetsi mukuru ajejwe imigenderanire mu muryango umwe bwa Buraya Joseph Borrell yavuze ko abatalibani bazokumirwa, batazokwemerwa kandi batazoshigikirwa n'amakungu. Borrell avuga ko Uburaya bwo bwifuza kubandanya bukorana kandi bushigikira abanyagihugu ba Afghanistan, ariko aragabisha ko uko gufasha kutazoba kiretse abafu ubutegetsi muri ico gihugu bumvikanye bagasangira ubutegetsi mu mahoro kandi hakubahirizwa n'uburenganzira bw'Abanyafghanistani bose, harimo n'abagore, urwaruka hamwe n'inkehwa. Ku mugabane wa Afrika, abasirikare batwara Chade barongowe n'umuhungu wa nyakwigendera Perezida Idris Deby Itno ejo ku munsi wa kane baratumiye imihari yose yitwaje ibirwanisho mu biganiro atawe bizokumira bitumbereye kuzogarukana demokarasi muri ico gihugu cyo mu karere ka Sahel. Umuvugizi wa leta ya Chade Abderrahmane Koulamala yabwiye itorokanzo ry'amakuru ry'abafaransa AFP ko imigwi yose yitwaje ibigwanisho yatumiwe muri ivyo biganiro, ariko igasabwa kuzobanza gushira hasi ibirwanisho. Yavuze ko ibiganiro bizoba mu kwezi kw'icumi n'ukwezi kwa 12 uyu mwaka wa 2020. Washington, ijwi ry'Amerika. Amakuru kuri Afrika kandi ishirahamwe mpuzamakungu ONU hamwe n'ishirahamwe y'ubumwe bwa Afrika barasabye ejo ku munsi wa kane Somalia gutunganya amatora mu kwezi kw'icumi, naho intagondwa z'abayisilamu zama zigerageza gutera ubwoba mu gihugu. Intumwa idasanzwe y'ubumwe bwa Afrika muri ONU Francisco Madeira yabwiye ONU ko ahangayikishijwe n'amakungu y'uko Al-Shabaab iriko iratera ubwoba abarongozi bo mu nzego z'ibanze mu kubabuza kuzokwitabira ayo matora. Ni mu gihe amatora y'abashingamateka n'ay'umukuru w'igihugu muri Somalia amaze gusiba akatari gake kuva mu kwezi kwa kabiri, bivuye ku kutumvikana hagati ya leta hamwe n'abatavuga rumwe nayo. Ibihugu vya Israeli na Maroc biri mu mugambi wo kugurura ambasade zavyo mu mezi abiri ari imbere. Ibi vyashikirijwe n'umushikiranganji wa Israeli ajejwe imigenderanire n'ayandi makungu Yair Lapid ejo ku munsi wa kane mu rugendo yarimwo muri ico gihugu co mu buraruko bwa Afrika. Ibihugu vya Maroc, Emira z'Abarabu zunze ubumwe, Bahrain hamwe na Sudani byose biza vyaremeye kunagura imigenderanire na Israeli mu masezerano yitiriwe Abraham yafashijwemwo na Donald Trump yahoze ari perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika.
Aloysi Bigirimana urakoze kudushikiriza ayo makuru yo hirya no hino ku isi. Amakuru yo mu biyaga binini. Zimwe mu mpunzi z'abarundi ziri mu ikambi ya Nduta muri Tanzania zisaba ishami ry'ishyirahamwe ONU ryitaho impunzi HCR ko umugambi wo kuzitahukana wohagarikwa. Turasaba leta ya Tanzania nayo wene ko bobanza bakarindira kanza guhagarika guhungura kubera iki kiza cya corona gitera kigwira banza tugacandaga. Nukuri twe turavye dusanga umenga n'urwango batwanga. Abo ni bamwe mu mpunzi z'abarundi ziri mu ikambi ya Nduta muri Tanzania. Leta y'u Burundi yafashe ingingo yo kongereza igiciro c'icayi. Mu Burundi kandi ejo ku munsi wa kane komisiyo ijejwe gutorera inyishu ibibazo vy'ubutaka n'ayandi matungo yasubije leta amatongo abiri arenga hegitari 5 mu gisagara ca Bujumbura. Amakuru yo mu karere k'ibiyaga binini. Leta y'u Burundi yafashe ingingo yo kongereza igiciro c'icayi kiro kimwe cavuye ku mafaranga 250 y'amarundi kija ku mafaranga 280. Ubushikiranganje bw'uburimyi bwemeza ko icayi kiri mu bitegwa bitatu njabukamazi bizanira amafaranga y'agaciro igihugu uretse ikawa n'ipamba. Umumenyesha makuru wacu Pierre Claver niyo nkuru adufitiye. Igiciro c'icayi gishogwa gihejeje gusoromwa kikiri amababi congewe ko amafaranga 30 y'amarundi ku kiro kimwe. Ibi vyatangajwe n'umushikiranganje w'uburimyi n'ubworozi Deugide Rurema mu kiganiro haye abamenyesha makuru i Bujumbura asigura ko ari mu ntumbero yo gutera intege abarimyi b'icayi basa n'abariko baradebukirwa. Ikiro kikaba kivuye ku mahera 250 kikaja ku mafaranga 280, no kuvuga ko hiyongeyeko amafaranga 30 ku kilo c'amababi y'icayi. Dusavye abarimyi b'icayi kubandanya bitaho ico gitegwa kandi bijukiro no kuja mu makoperative kuko niyo nkingi iterambere y'igihugu. Ikindi naco nuko bovavanura n'ingendo mbi yo kurandura icayi no kutagishiramwo ifumbire. Co gituma dusavye abajeje intwaro guhana bivuye inyuma umuntu wese azofatwa aranduye icayi kuko ari ugusubiza inyuma iterambere ry'igihugu. Icayi ni gitegwa kimwe muri bitatu njabukamazi iruhande y'ikawa n'ipampa, kirimwa cane cane mu bice vy'imitumba miremire n'abarimyi barenga ibihumbi 60 nk'uko ihinguriro ry'icayi OTB Office du thé du Burundi rivyerekana. Abanyamugamba itora no mwijenda mu ntara za Bujumbura, Mwaro na Bururi aharimwa icayi cinshi barashima ako karusho bahawe na leta, yamara bakavuga ko ayongewe ari make bagereranije n'uburyo bakoresha kugira ngo umwimbo mwiza uboneke. Ico bikoze bemeza ko icayi kibafitiye akamaro kanini. Umwana arigiye kwishura ariga tukaronka amafaranga tumutangira tugaheza tukagikorera neza tugaca turonka umwimbu wa mwana agaca yiga neza tumutangira amafaranga kwishura. Icayi rero mbona kimfitiye akamaro kanini gose kuko ndiko ndaraba mu buzima bwanje, ubu nibwo buntungiye umuryango, nibwo nico kimfasha kwigisha abana n'akarasiyo. Je cayi nateye no kwikira mfitiye akamaro gose, abana bariga nkaheza nkabigisha kuri nyamahera nkuye mu cayi. Igiciro kikiyongera kigatuma kija niburi nko ku mahera 300 canke nayarenga, kuko urahemba umukozi hanyuma ukarihana angre, hari n'igihurira niyo ngurane iyo credit ugaca usanga usigaranye ubusa. Aha ubushikiranganje bw'uburimyi buhamagarira abo barimyi b'icayi kugwiza umwimbo n'indimiro kugira ngo igiciro bifuza kizoboneke. Umushikiranganje Rurema yabigarutseko. Leta yihaye gukora ibi bikurikira: kugwiza amatuta y'imivyaro y'icayi no guteza icayi mu zindi ntara kama, kubandanya gushiraho amashirahamwe n'amakoperative y'abarimyi b'icayi mu ntara kama ya Mugamba no mu micungararo y'amahinguriro ya Jenda na Tora, kuko vyaribonekeje ko abarimyi baho bakiri inyuma, gushigikira no gukurikiranira hafi abanyamitahe bifuza gukorera mu gisata c'icayi, kubaka amahinguriro mashasha, guhimiriza abarimyi n'amashirahamwe gukorera neza icayi cabo, bongere basubiriza imirima yahebwe, bagura indimo, kuronsa imivyaro n'ibindi vyankenerwa abarimyi. Abarimi icayi baratahura cane iciyumviro co kugwiza indimiro
bakemeza ko bamaze kugishira mu ngiro. Ngira imyaka yo bibaye 1920 ndimi icayi. Urumva rero bari kubambarira kwagura indimo z'icayi je ndavyumva neza cyane kuko ndabona akamaro bimfitiye. Twebwe urabona nk'ubu haraga mugabo umuntu aheza akaja mu makoperative bagaheza bakaturonderera nk'aho nyene twoza turagitera nko mu mashirahamwe, niho nibaza ko tuba twaguye rwose indimo z'icayi. Ihinguriro ry'icayi OTB ryerekana ko ubu rifise imirima y'icayi iri ku mahegitari arenga 10,000 mu gihugu cose. Ku mwaka ubu haboneka umwimbu urenga amahegitari 11,000. Ico gitegwa cinjiriza igihugu amafaranga y'agaciro, kanatsinda icayi c'u Burundi gifise akanovera keza nk'uko ihinguriro OTB ribishimangira. Pierre Claver Niyonkuru, Kigali, ku bw'Ijwi ry'Amerika. Bakunzi ba radiyo Ijwi ry'Amerika mutuye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, turabararika kujya mukurikira ibiganiro byacu ku maradiyo akurikira: Radio Communautaire de la Voix de Mikeno Ibunagana ku murongo wa FM 99.7, Radio Ngoma ya Mani yo mu mujyi wa Baraka kuri FM 88.8, Radio Baraka FM nayo mu mujyi wa Baraka ku murongo wa FM 94.4, Radio Communautaire La Verite ikorera mu mujyi wa Kiwanja kuri FM 99.0. Naho kuba dukurikira muri mu majyepfo ya Uganda mwakumva ibiganiro byacu kuri Radio Ijwi riyobora Voice of Muhabura ku murongo wa FM 88.9. Ni Radio Ijwi ry'Amerika iminsi yose kuva ku wa mbere kugeza ku cyumweru. Tugume mu Burundi, ahejo ku munsi wa kane komisiyo ijejwe gutorera inyishu ibibazo by'ubutaka n'ayandi matungo yasubije leta amatongo abiri arenga hegitari 5 mu gisagara ca Bujumbura. Roje Burikaneza ari Nairobi muri Kenya abandanye iyi nkuru. Ibibanza vyashikirijwe leta ko ari bibiri biri muri zone ya Ngagara komine Ntahangwa mu buraruko bw'umurwa mukuru w'ubutunzi Bujumbura. Bimwe amashure y'abigenga yashinzwe n'impunzi z'abatutsi b'abanyarwanda bari bahungiye mu Burundi mu myaka ya 60. Lycée Saint-Gabriel hamwe na Lycée de l'Unité. Ingingo yashizwe mu ngiro Burundi yafashwe no mu Rwisentebe utatura amatati y'amatongo n'andi matungo mu mwaka wa 2014. Code Fwana Hondi umuvugizi mu Rwisentebe yemeje ko kuva kuri uyu wa kane atayikorwa na kimwe kizosubira kurangurirwa aho hantu leta itakirekuye. Abagize umugwi Sentebe mu gisagara ca Bujumbura bari kumwe n'abaserukira uwo mugwi muri komine no muri quartier yindwi muri Ngagara baremeje ko bashize mu ngiro ingingo yafashwe n'umugwi Sentebe ku rwego rw'igihugu, ikaba ivuga ibi bikurikira. Ingingo ya mbere ari imwe rudende, itongo ripima ihegitari 2 n'amaare 60 ririmwo Lycée Centrale Saint-Gabriel risubijwe mu minwe ya leta. Bisigura ko guhera uyu munsi ibikorwa byose birimo birabera ngaha bisubira kubandanya ari uko bafise uburenganzira bahawe n'umushikiranganje ajejwe inyubako za leta no gutunganya ibisagara, kuko ariwe ashikirijwe iri tongo n'amazu arimwo kw'izina rya leta y'u Burundi. Ko amashure baremeza ko bari basanzwe bazi neza ko bakorera mu kibanza ca leta, gusa bayisaba kwibaza ku bibondo bihiga muri kino gihe umwaka w'ishure ugiye gutangura. Salvatore Nsavimana yaserukiye Saint-Gabriel. Twari tuzi kuva tucinjira ngaho mu mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1994 twari tuzi neza yuko izi nyubako n'ikibanza zirimwo ari vya leta y'u Burundi. Ni naco gituma rero twaragiye turavugana ibijanye na loyer. Twebwe tucinjira ngaha muri uwo mwaka w'igihumbi kimwe amajana 1994 aha hari mu bugaragwa hose hari suffisamment de couvert, iyo clôture ntayariho. Duca turaje inama rero n'abavyeyi baratanga contribution yabo, shuri turubaka. Mutureke tubandanye ivyo bikorwa, sugubako muba muhagaritse mbwa muzoba muhagaritse kwitegurira rentrée scolaire 2021-2022. Ibindi muzoduha akanya dusubire twicare tuvugane ngene vyogenda ku neza y'igihugu, y'ibibondo tureze, ku neza y'abavyeyi. Umushikanganje Deogratias Nsanganiye umwami yajejwe inyubako za leta n'itunganywa ry'amatongo yayaroye kugabana ayo matongo, yatanze umwizero ko atawuzokwirukanwa. Kubera umwaka w'icurugero utangure harimo amashuri, ibi si ibintu umuntu yoca avuga ngo ubonyene ngo arafashe ingingo uyu munsi nyene, ni ibintu tuteza gukora mu bwitonzi kugira ngo ntihagire ibintu biteza kononekara, vyononera abavyeyi, vyononera n'abo bana, biteza gukorwa ku neza y'abenegihugu bose. Kuri iyi mirimo nayo isanzwe
isanzwe ihakorerwa. Turi muri leta nkozi, leta mvyeyi. Rero guhera uno munsi twiteze yuko nta kibazo nyamukuru giteza guca kihaba, nta ngingo tuje gufatira ngaha, ahubwo abo basanzwe bafite ibyo bahakorera, imiryango iruguruye, haribo dusesangure turabe amategeko icyavuga, hama turabe naho dutegerezwa guhuriza. Nta muntu n'umwe wese kuvunikira muri iki gikorwa. Leta nkozi, leta mvyeyi siyo kuruhisha abantu, siyo kuvuna abantu, niyo kubatunganiriza. Ariko abari barikatiye kuri izo bibanza bo bababwira kwibarabara. Yego turashikirijwe nka leta iri tongo, mugo turumvise yuko uburinganire bwayo twabwumvise ko hegitari 5, mugo twumvise yuko hashobora kuba harimo abinjiye indani muri izo hegitari 5. Buri no munsi twogera twapimye abahinga nico bajejwe, amaplan twayabonye bazoheza bayazane bayakorereko, hama barabe ko abo bantu binjiye indani cyangwa batinjiye indani, hazocakora amategeko nta kindi. Leta y'u Burundi yemeza ko kuva mu kwezi kw'icenda 2020 imaze kwisubiza amatongo afise uburinganire bw'amahegitari arenga 370 akazoshirwamo hanini ibigo vy'iratiro vy'uburimyi n'ubworozi. Eroje Urikaneza, Ijwi rya Amerika. Nshuti z'Ijwi rya Amerika, uretse kuri FM musanzwe mutwumviraho, mushobora kudukurikira no ku mirongo migufi bita short waves kuri metero 25, ni ukuvuga kuri kilohertz 11,835. Buri munsi ni kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu, kuva saa 2:30 kugera saa 3 no kuva saa 3:30 kugera saa 4 ku mugoroba. Ku wa gatandatu ni kuva saa 12 kugera saa 12:30 ku mugoroba. Ijwi rya Amerika kuri metero 25 kilohertz 11,835. Tuve mu Burundi. Amafoto, amavideo y'ibibera aho mutuye, aho mukorera, aho mwiga n'aho mugendera. Mudushikiriza n'ibindi vyiyumviro n'ivyifuzo mufise vyo dufasha kubandanya tubashikira ku nyota y'ibibaraje ishinga mukoresheje urubuga rwa Facebook VOA Radio Yacu canke inomero yacu ya WhatsApp ikurikira *12024419931. Ijwi rya Amerika ni radio yanyu. Tuve mu Rwanda tuje muri Tanzania, aho zimwe mu mpunzi z'abarundi ziri mu ikambi ya Nduta zisaba ishami ry'ishirahamwe ONU ryitaho impunzi HCR na leta y'ico gihugu kuba barahagaritse umugambi wo gutahukana impunzi. Bavuga ko hari ikibazo ca COVID-19 kibandanya guhitana abatari bake. James Joven, umenyesha makuru w'Ijwi rya Amerika muri Tanzania, araduha idonido kuri iyi nkuru. Igisata c'ishirahamwe mpuzamakungu ONU cita ku mpunzi n'abimukira IOM kuri wa kane kirimo kubandanya n'umugambi wo gutahukana impunzi z'abarundi ziyandikishije ku bushake bwazo. Abaraye mu gihangare mu nkambi ya Nduta batahutse kuri wa kane bagera 521 bajanywe mu ntara z'Amakamba na Ngozi. Impunzi z'abarundi zirimo gutahukanwa muri iki gihe benshi n'abiyandikishije mu mpera z'umwaka uheze w'2020. Abiyandikishije bari bazi yuko bazoca bajanwa muri ico gihe nyene, ariko gushika n'ubu haracika iringo c'umwaka wose, bamwe bakiri mu nkambi naho benshi muri bo bamaze gutahukana. Mu bitigiri bitangwa na ASER, urindwi ratahukanwa abarenga 500 biyandikishije ku bushake bwabo bavuye mu nkambi za Nduta, Nyarugusu na Mutenderi. Umugera corona ukomeje kwica abatari bake, cyane cyane abageze mu zabukuru. No mu makambi harabapfa naho bitavugwa. Urucanco nago rukaba rutaragira muri izo nkambi, niyo mpamvu itumye izo mpunzi zisaba ASER hamwe na leta ya Tanzania kuba irahagaritse umugambi wo gutahukana impunzi ziyandikishije ku bushake bwazo. Aba ni bamwe mu bahaye ikiganiro Ijwi rya Amerika. Natwe bw'impunzi turasaba leta ya Tanzania na UN ko bobanza bakarindira bakabanza guhagarika guhungura, kubera iki kiza cya corona gitera kigwira. Nico gituma tuvuga ati vyobanza bigahagarara tukabanza tukacandagwa, tukazana urwo rucandago rubereye
babanje gusuzuma bakaraba ko rumeze neza tukabanza tugacandagwa. Ni ukuri twe turavye dusanga umenga ni urwanko batwanga, ibintu vyose vyarahagaze, mugabo ukaca ufata abantu benshi ukabahungura ubatahana, honyene iyo bashitseyo barabinuba bakabinuba ati abantu boba batuzaniye ingwara ya korona. None imiduga bacamwo iba irimwo abantu benshi, ntushobora kumenya yuko uwo muntu atabagwaye korona canke umushoferi atabagwaye korona. None ivyo bintu bizakugarukira hehe? Twe n'ukuri vyatuyobeye. Twe twifuza yuko aca tworonka ibintu vye ibikoresho bikwiye kugira umuntu wese afashwe ngaha aye agende gupimwa ngaho hafi vyoroshe. Impunzi z'abarundi zahungiye mu gihugu ca Tanzania zikingiriwe bikwiye ku bijanye no kwirinda umugera korona, kandi ico gikorwa co gutahukana impunzi gituma abantu benshi bakoranira hamwe bikoroha kwanduzanya ingwara zitandukanye harimwo umugera korona. Muraba ukungene mudukingira vuba na vuba turabe ko tworonka agahengwe nka twebwe turi impunzi, bamwe ni bantu nikora harashobora gushikira nk'umuntu atakigenda ugasanga nyene ubuzima bwiwe burangirikanye. Tuje kuri iki kibazo ca korona ni ingwara iteye ubwoba cane kuko irajugumiza isi iriko iragira ubwoba kuburebure. Icari ciza rero twabona ni uko mwotuzanira ibipimo bikaza mw'ikambi bakapima mw'ikambi bakadupimira hagufi, kuko urabona nko gukura amaraso mw'ikambi ukazoyajana i Dar es Salaam ikirere ni kirekire kugenda no kugaruka ni birebire, azoba yanduje benshi abatazoba bamenyekanye bo bazoba ari benshi. Impunzi ziyandikishije ku bushake bwazo zitahukanwa burindwi kuwa kabiri no kuwa kane. Mu ndwi iheze haratahutse abarenga gato 430. Ibitigiri bitangwa na ASER. Kuri uyu wa kane hajanywe abarenga gato 350. Kubwa COVID-19 izo mpunzi zifite ico zisaba leta ya Tanzania cyo kimwe na ASER. None rero turifuza ko bobanza bagahagarika iryo hungura kugira ngo ibintu bibanze bije mu ngiro. Turiko turaraba kweri korona, urabona ko buri mwaka iguma ivyuka bushasha. Nibazane ibipimo badupime, hanyuma umuntu agwaye bamenye kuntu bamuvura, cange utagwaye nawe amenye ukuntu ashobora kwirinda. Mu gihugu ca Tanzania cyo kimwe no mu yandi makungu haravugwa cyane umugera korona. Mu minsi iheze Perezida Samia Suluhu Hassan yaremeye ko urucanco rutanguzwa muri ico gihugu nyuma yaho yabaye wa mbere gucandagwa. Naho biri uwo mugambi nturavugwa mu nkambi z'abarundi arizo Nduta, Nyarugusu na Mutenderi. Kuva mu nkambi ya Nduta iri mu gihugu ca Tanzania, James Jovini ku bw'ijwi ry'Amerika.